Byenveni pour swiv nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal parey labitid. Dan foutbol, dan match Lig Tranzisyonnel ki'n zwe ozordi lo Stad Linite, i annan Foresters ki'n bat Au Cap 6 gol lo 1. Byensir sa ti en match Premye Divizyon. E zisteman dan sa lig, St Louis li i reste touzour san okenn defet. Yer zot ti konn zot katriyenm viktwar dan senk match, letan zot bat nouvo venan dan Premye Divizyon, Victoria City, par 2 gol lo 1. St Louis an ble pa ti ankor konn defet dan kat match. Victoria City osi ti'n konn en bon parkour malgre en defet. Selman 6 minit ti ase pour trouv en premye gol. Latak byen konstri sa lekip an ble, pas desiziv sorti kot Carl Hall pour Jerick Vidot. Son lesey an deor kare penalti i bat golkip Steve Morgan. St Louis ti'n pran pa desiziv pour en lot viktwar. Victoria City ti'n fer match draw avek Au Cap dernyen fwa, me ti en premye lanmwatye kot zot ti ganny difikilte pour deblok zot kalite zwe. Se ti plito St Louis ki ti domin foutbol e menase pour skor en dezyenm. Lo cross nouvo zwer malgas Georges Calo, Jerick Vidot ti'n devret skor son dezyenm, me son lesey i fini lo poto avan bann defanser Victoria City i sov danze. Me sa dezyenm gol pa ti tarde vini. 15yenm minit, ankor Calo ti enplike, son pas desiziv pour Carl Hall ki sirprann golkip Morgan avek en lesey zis an deor kare penalti. 2-0 pour St Louis ki fodre dir pa ti pe ganny gran rezistans sorti kot Victoria City, ki fer sa lekip an ble ti'n kapab skor plis. Lot sans ti lo sa korner, defanser Esther i vwar li tousel avek golkip, me son lesey i fini lo bar. Pour bokou letan, St Louis ti reste kanpe dan kare zot oponan. Lo free kick Danny Matlen, golkip Morgan i sov nenport koman. Apre ti annan sa korner, zis bon pour latet Carl Hall, son lesey ti paret pe al dan gol, me ganny sove lo laliny. Victoria City ti'n donn bann bon performans dan zot match oparavan, me yer zot ti rarman kapab sorti dan zot prop kare, ki fer St Louis ti rekiper bokou boul milye laplenn e kontinyen met presyon lo sa lekip an nwar. Madeleine pa ti'n pas lwen lo son free kick pli boner, sa zwer ti ankor teste golkip Steve Morgan lo sa lesey an deor kare penalti ki golkip Victoria City ti fer byen pour met korner. St Louis ti kontinyen pouse pour ganny sa trwazyenm gol pour soutenir zot dominasyon premye lanmwatye, me golkip Morgan ti la pour ed son lekip gard skor zis 2-0 lafen sa premye 45 minit. Dezyenm half ti ekspekte en amelyorasyon dan kalite zwe Victoria City, me St Louis osi ti'n sorti tou pour ganny plis gol. Zot pa ti pas lwen lo lesey Jerick Vidot, golkip Steve Morgan ti ankor la pour sov son lekip. Apre sa, ti evidan ki lapros sa lekip an nwar ti'n sanze, la zot ti kapab konmans anmenn danze lo gol St Louis, lo sa aksyon ti mank sa koneksyon final devan gol. St Louis li ti kontinyen domin posesyon foutbol e tanzantan menase pour skor. Hall i aranze pour Mote, me bon defans Victoria City i sov danze. Toulede lantrener ti byensir annan plizyer lezot opsyon lo ban, menm si St Louis li ti pli paret pour skor, pas Calo ki aranze pour Vidot, sa atakan i mank en lot sans skor son dezyenm gol. Anmezir sa dezyenm lanmwatye ti progrese, remarkab sanzman dan zwe Victoria City, ki ti krwar zot ti'n ganny en penalti apre ki Hubert Jean i tonbe dan kare, me refri Bernard Camille pa ti konvenki. Me ti annan en penalti toudmenm pour Victoria City, 5 minit avan lafen sa premye lanmwatye, apre en lot fot, sa fwa si lo Gino Naidoo dan kare, ki sa fwa si refri ti donnen. Leroy Chetty pa ti fer okenn fot pour donn Victoria City lespwar. Toudmenm, zot gol ti'n vin tro tar. Avek son de gol dan premye lanmwatye, St Louis reisi fer lesansyel, zot ranport sa match par 2 gol lo 1. Parey zot in war, nou'n mal konmanse, nou'n zwe slow parski nou pa'n ganny bon rezistans avek City. E nou ankor dan tranzisyon, nou pe donn nou bann zenn marmay sans pour nou kapab build en team. E mon krwar pour nou, nou lo bon semen e 3 pwen i pa move ek de gol. We need to keep working. We're a very young team. If you look at our team, we're a very young team. And we will get our results. Sometimes you'll get 3 points, sometimes you don't. If we get our second penalty, which in my eyes is a second penalty, Yeah, then it's 2-2 at that point, and then you talk another story. It's another point. Yeah, you don't get it. That's at the end. That's part of football. Zisteman, demen pou napa okenn aksyon dan foutbol, sa i akoz federasyon pe fer zot seremoni prezantasyon pri avek zot bann meyer dan sa spor pour lannen pase. Antretan, demen pou annan aksyon dan trwa lezot spor, annou swiv fixtures pour konn plis. Dan volleyball, demen lo court La Promenade, apartir 1h30, dan match lig dezyenm divizyon pour bann fanm, Saint Louis Bombers pou zwe kont Juniors. 3 er apremidi, se Pearl pou kont Valley, de nouvo lekip ki pou rankontre kanmarad. Apre 4h30, match zonm dezyenm divizyon, Neo Boys Youth pou zwe kont Juniors. E 6 er diswar, dernyen match lo progranm, Outsiders pou rankontre Saint Louis. Dan basketball osi, aksyon demen 6 er diswar, dan match kar final lo Palais des Sports pour bann lekip dezyenm divizyon, i annan MBU Boys ki pou rankontre Premium Cobras B. Aksyon handball demen touzour lo Palais des Sports, dan match lig Mohan, apartir midi pour bann fanm, i annan MF Storm ki pou rankontre Pearl United. 1h30, i annan Anse Royale Sisters ki pou zwe kont APC Sisters. 3 er, match zonm, AC Brothers pou kont Pointe Larue Boys. E 4h30, i annan Super Raid ki pou rankontre nouvo lekip Silver Stars. Antretan, dan basketball pou kontinyen, ozordi dan match kar final knockout premye divizyon pour bann zonm, i annan Premium Cobras ki'n bat Mont Fleuri Dogs 84 lo 45. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Jean Larue, in dir ki tou i lo bon semen an preparasyon pour sa 10yenm Zwe de Zil ki pou fer Moris. Msye Larue in fer kler ki menm si zot pa pe tann gran devlopman lo ki pe pase, in dir ki i annan plizyer atlet Seselwa ki pe antrennen aletranze. Pour nonmen, in mansyonn Atletik ki en group i deza Sid Afrik. Pierrette Confiance ti koz avek Sef Egzekitif Jean Larue. Preparasyon, i annan bann federasyon ki'n konmans en pe pli boner, i annan ki'n konmans en pti pe pli tar. Me selman preparasyon pe ganny fer. I annan ki'n fer plis, par egzanp, al deor, i annan ki'n anmenn etranze pour vin donn zot sa koudmen. E pour le moman, tou, mon pe dir, tou federasyon pe fer son travay. I vre, nou pa pe met en kantite, kekfwa spotlight, i pa parey avan. Me si ou pou pase, ou pou vwar zot pe fer zot louvraz zot. I enportan ki nou, nou kontinyen donn sa sipor sa bann federasyon. Now, nou pran par egzanp en spor parey atletik, en. Zot annan zot bann atlet ki zot in fini met deor, i annan de trwa lannen pase. So, savedir preparasyon in deza konmanse li. I annan la ki Pretoria, the High Performance Center, i annan kat marmay laba la, zot pe train. I annan ki'n al Lafrans, i annan ki baze Moris. Savedir, i annan serten preparasyon lonterm, dan serten disiplin. Naze, i osi pe fer parey. OK? Ou pran spor kot nou kontan ganny kantite meday, weightlifting, me lanatir zot spor, zot i pli difisil pour zot al dan training camp. Me par kont, la zot pe al dan en training camp 2 mwan, e zot in fini idantifye landrwa, zot in fini dakor, e zot, zot konn zot spor tre byen. E NSC, nou, nou siport sa bann federasyon. Basketball, zot pe travay, zot in call zot lekip nasyonal, zot pe fer zot louvraz isi lokalman, e zot in prezant nou en plan pour zot al aletranze. E sa nou'n asize avek zot, nou'n gete, akoz i enportan osi ki letan nou depans larzan Leta, taxpayers' money, nou fer sir ki nou servi li byen. Anmenmtan zot in rod en technical advisor, en boug ki annan en kantite leksperyans dan basketball, e li in vini, in donn zot en plan travay, e la i pe retournen ankor. Table tennis, zot osi in anmenn zot coach, e i pe travay avek zot. Ou vwar? So, i annan travay ki pe ganny fer, me kekfwa i pa ganny medyatize. E paret ki annan serten pti mirmirasyon an se ki konsern bann release. Petet en pti pe ki staz NSC lo la? Wi, NSC, sa bann federasyon i demann nou, nou, nou ekri landrwa travay lo behalf federasyon pour nou ganny release nou bann atlet. Wi, i annan landrwa travay, depandan lo ki louvraz sa dimoun i fer, sa landrwa travay pa toultan ki release. E sa nou konpran. Alor, nou bezwen negosye. Si sa dimoun i release sa atlet, enn son travayer, nou, nou annan an plas sistenm kot nou, loss of earning, savedir nou pey sa atlet, sa larzan ki li pou perdi dan son lanplwa. So nou annan sa, e nou pe fer. Oubyen nou ganny sa lanplwayer, i larg son soz, son travayer, e i dir with pay. So pour nou, i tre byen akoz nou gard en pe larzan. Sa i enn. Dezyenm, i annan marmay osi ki bezwen pran zot zanfan, kit kot, be nou annan ozordi sa ki nou apel childminder. So, en atlet, i pran son zanfan, i kit kot en dimoun, e nou, nou asiste li, fer sir pour dir son zanfan. So, tou sa bann zafer la i egziste li. Akoz nou bezwen asiste nou atlet. So, nou annan serten keksoz ki pe ganny fer. Me kekfwa, difikilte, e la mon ava dir en challenge, se ki nou pa kapab, pa akoz gouvernman in met tan milyon, e nou dimoun i krwar ki prezan nou bezwen zis depanse. La nou annan nou, sa ki le fer training camp isi, ki le al laba, konmsi ou a krwar nou pe, me sa, se pour sa rezon, nou technical committee, nou dir non, e letan nou dir non avek zistifikasyon. Ou vwar? E letan nou gete, i pa fer sans, nou asiz ansanm ek sa federasyon. Nou koze, nou diskite, e apre nou tonm dakor. So, Pierrette, mon konpran, ozordi, i annan sa kalite mirmirasyon pour dir la nou demann training camp, pa'n donn nou. Be nou bezwen zistifye nou al training camp. So, sa konmsi bann challenge ki nou annan ozordi. E mon ti a kontan ki piblik i konnen, e mon bezwen eksplike. Larzan, nou larzan, larzan Leta, nou bezwen servi li byen. Nou bezwen zistifye sak sou, e nou pa pe anpese dimoun al training camp. Me selman training camp i bezwen annan en bi. Letan ou al training camp, ou bezwen al apre dan en konpetisyon. Ou pa kapab al en training camp epi ou ale, ou nivo i monte, apre ou vini, ou vin Sesel, ou asiz ankor en mwan. Be non, i pa marse koumsa. Ebyen, avek sa, mon ariv a lafen nouvel spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv. Pa bliye gard randevou avek nou lekip demen.